chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suma llullama qillamataq llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna pariykuna kaqaychaykarmuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan informativo regional tarikullachkanchik horanchik 8 con 8 de la noche kuna tarikullachkanchiktaq punchawpipas 29 julio killapi paqarin minchallaña paqarin minchallaña julio killa ripukunanpaq agosto killaña agosto wayra killaña fiestas patrias kunan tukun wawqillaykuna pallaykuna fiestas patrias kunan tukun paqarinmantaqa llamkaymanña llamkaymanña wawqillaykuna pallaykuna así que trabajo kutiriykamunña kunan riki tukurqa kay fiestas patrias ima ninkichiktaq wawqichakuna panichakuna allinchu tukun icha manachu icha manachu saksarqankichik upyayta machayta mana saksaspaqa hamuchkaqaya raymikuna chaypiñachik machakuykunkichik ami amiyta riki bien wawqillaykuna taytanchikpa sutinpi rimakuykullay kay willakuy qamkunapaq sichu qam kachkanki candidato a este alcalde de consejo menor o centro poblado hinaspaykiqa quizhapas necesitachkanki quizhapas necesitachkanki yanapakuyta hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna yanapaykullasaykiku imawan astawanqa kay capacitaciones charlas nisqankunawan riki wawqichallaykuna panchallaykuna chaynataq plan de trabajo nisqan ruraykuypipas chaynapi qamkuna riki allin trabajo impecable nisqan kan chay gananaykichikpaq ya gananaykichikpaq chaywanqa riki ganachaykunkichik hatun chay eleccionpi riki bien capacitado bien preparado plan de gobierno sumaq preparasqa mana chayqa yanqa candidatianki mana ganayta atinkichu así que ya sabes ya sabes ah kay qayakamuy al 999 10 12 29 chay Lisandro Villalobos chaynataq riki kay programamanpas rimariyninchik ñuqallata Tarcisio Quispe al celular 966 910 910 WhatsApp qillqakami justo munachkanim riki chay plan de gobierno mana atichkarqanichu rurayta te apoyamos wawqillaykuna te apoyamos ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kunantaq rimarisunchik kay este fenómeno del niño o fenómeno del niño muyupayawachkanchik wawqichakuna panichakuna ancha llakiwan hinaptinqa nachu kaypi manam kay willakuykuna manchakunapaqchu nitaq manchachinakuspachu preparakunanchikpaqmi chayta umaykichikman churaychik a veces kaynata niptinchik qamkunaqa manchakuchkankichik qamkunaqa chichallaw hamukuchkansi chichallaw imatataq tarikuykulla no preparakunapaq chaypaqmi kay qawan qawanlla kanapaq pero manam yachanchikchu preparakuyta manam kanchu chay cultura de la prevención wawqillaykuna pallaykuna huk rimay kan más vale prevenir que lamentar chayta uyarqankichu rimaychata más vale. prevenir que lamentar. Imanan chay? Prevenikuy ama qipa punchawta waqanaykipaq, sufrinaykipaq, llakinaykipaq. Prevenikuy. Imanantaq chay prevenikuy? Preparakunaykiya, preparakunayki. Naqa ni preparakuytapas munanchikchu. Chayraq qawanchikman ima sachakuy chayman chayraq riki. Alcalde, presidente, autoridades, vecinos. No, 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 si no tiene que haber prevención, cultura de la prevención chaymi faltawanchik. Chayqa lliwpim wawqillaykuna pallaykuna. Prevención de la salud, chaypi kay saludninchik cuidakuy. Prevención contra desastres, kay desastrekuna hamuchkan, desastres naturales, rawraykuna, kay hamuchkan kay fenómeno niño, chaykuna qhawariy. Prevención contra accidentes de tránsito, tránsito especialmente choferkuna, choferkuna makin, peatón kaspas calleman lluqsispapas kay law waklawta qhawachaykuspa chimpananchik, apurado richkaptiki carro qispiykamus sarwimasunkiman. Esquinachankunata utaq chay vacionkuna lawta cruzachakuna pukachapi. Chofer kaspaqa ama machasqa apanachu. Pisiparuspaqa aunque sea qinchichaykuspa huk rato chay chaychapi hinaspaykiña siguinki kunanqa wiñay kawsay richkanki qinchi qinchirikuspa huk qinchiychata apaykusunki hasta chaychallapaq. Chaychallapaq. Chaynallataq hay bastante temas kay prevencionmanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, prevención contra la discapacidad, chaypas kan huk tema, huk curso. Chayta más bien llapa empresakuna dictananku. Y chayñataq chay prevencionmanta rimaspaqa cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan justamente chaymanta rimasunchik kay prevencionmanta. Kaypi niwachkanchik ya kaq rupay chaykaykaramun hinaptin chay rupaymanta prevenikunanchikpaq imatataq ruwananchik? Uruquchayuq lluqsinanchik, sombrerochayuq. Ama qala makillachu, ama chaynapi chay rayos ultravioleta aychaykiman yaykuspa chay cáncer de la piel o cáncer ima cancertapas apamunanpaq. Manga largachan, aunque sea ropakusqanrayku riki, aunque sea sumaq llaspachallawanpas. Por ejemplo, nisyu chuspipa kananpi imata ruwanayki? Chaypipas manga larga, repelente de insectos. Mosquitero, porque yunkalawpi mosquitero. Chaynata prevenikunanchik wawqillaykuna. Kunan niwachkanchik hasta 36 grados wak Limata kaypi kay mapachata qawachkanchik, a veces wiñaykasun mapachanchikta, ahí está. Kaypi kay costa Pukay, Pukay kakuchkan lamar qucha patan, Pukay, Pukay chaymantaqa bajamuchkan, chaymantaqa qilluyaramunña. Ña rupay yaykumuchkanña, kay chiritam poco a poco qatichkanña wawqillaykuna palaykuna. Chirim nisyuta yaykuykamurqa rikaw, kunanqa ña chirita qatichkanña, rupay yaykumuchkan, kaypi nichkan riki hasta 36 grados. Hinaptinqa chay cuidakunanchik wawqillaykuna palaykuna. Kunan chay prevencionmanta rimachkanchik. Mana kaypiqa willakuyllamantachu rikaw. Utaq alarma, alarma. No, fenómeno del niñomanta rimasqaqa ya chayllamantaña rimakuchkanku sapa punchaw. Nispa, a veces rabianchikña, mana rabianaykipaqchu. Ya yachaniñam hamuchkan fenómeno niño ya nisparaq wischupakusparaq, mana chayna. Prevenikuy, pero ñuqa yachaniñam prevenikuyta imata haykataq hapiwanqa nispa. Tayta Dios makaymi kani, pay nisqanchik imas pasawanqa nisparaq. Está bien pues wawqillaykuna palaykuna, pero Tayta Dios pues nichkanmiki cuidachakuykuyá nispamiki. May partepi Bibliaykitaña qhaway chaypaqqa manan kaypiqa riki predicapichu kachkanchik. Así que lima limeñukunata rupaycha riki watiqaykuchkan tardenkuna, tempranonkuna, chawpi punchaw, challawya, tutanñataq chirichataq takichaykunapaq hina unchuchukucha chiricha wayracha nispa takichaykunapaq. Es prevención, falta prevención. Cultura de la prevención, chay faltawanchik. Hasta mana prevenikuy yachaspa riki imapas pasawaptinchikñamiki chayraq qhawakachakuy, qaparkachay, mañakuy, maki pitukuy, mana chay kananpaq wawqillaykuna panillaykuna, mana chay kananpaq ñuqanchikkuna prevenikunanchik. Niwachkanchiktaq kay aunque mana kayqa Perumantachu noticia internacional, pero igual rimachaykusunchikña, adelantaykusunchikña, hamuchkanñas temporada de huracanes kay Atlánticopi. Kay niñowan kuskanchakuykuspa, kay niño hina riki afectanqa wak Atlántico lawta, principalmente wak Caribe, Haití, República Dominicana, Puerto Rico, chayñataq riki costa este de Estados Unidos, México. Chaykunata afecta emanqa nichkanku. Pero nichkantaq kay fenómeno del niñowanqa chaykuna cambiakunmanpas, o sea, chay huracán nisqankuna, ciclón ninkuchu, chaykuna quizá cambiakunmanpas. Pero niwachkanchik allinpaqchu karunqa icha astawan llakipaqchu nichkankutaq yachaqkuna o cientificokuna. Allinpaq kaptinqa no hay ningún problema. Porque yaku hunirichkan hinaptinqa quizá manañapas llumpayta pukunqañachu o nisyutapas pukurunqapas, no sé, chaytas qawan qawan kachkanku yachaqkuna, qawan qawan. Ña temporada huracanes qallaykamunqaña, hinaptin chay qawan qawan kachkanku imaynatas chay comportakurunqa kay niñuwan, ya ves, chaypas sutin prevención wawqillaykuna panillaykuna. Ña paykuna riki chaywan preveniruspa riki willanqakuña, bueno, fuertem kanqa, tumpallam kanqa, de acuerdo kay temporada de huracanes avanzasqanman hina. Pero llaqtanchikpaqqa kay alto urqu lawpi watan watan sufri llumpayta llumpayta kayna lastarun, chiri yaykurun, alpacakuna, uywakuna wañun. Manachum paran, alpacakuna, uywakuna yarqaymanta wañun. Mana uywallanchikchu kay purunpiqa urqukunapi kachkan chaqaya luychuchakuna, huk clase urukuna. Más bien condorllaña riki kusisqa kakunqa, cóndor chay kusisqa kakunqa. Wañuptin chay mikukunanpaq kanqa miskillan chay puma, chay machu. Paykuna kusisqa kakunqa riki ayallan chaypi wakpi kakunqa wañusqakuna. Mikukunqa, saksakunqa, mirakunqapas. Mirakunqapas. Entonces, pero ña wawqillaykuna panillaykuna kay Paucar del Sarasara nisqanpi qhawarichkankuña kayta. Chaypas falta prevención, ¿ah? 27,000 alpacas chaynas kay fenómeno del niño afectaptinqa kay Paucar del Sarasarapi sufrinqa, o sea, wañu imanqapas 27,000 alpacas imamanta yarqaymanta wawqillaykuna panillaykuna. Son 27,000 alpacas, mana 1000, 2000, 1000, 2000 allinsu, mana iskay kimsachachu. Iskay kimsachaqa hinamiki wañun. Chay yachanchikña, qamkuna uywaqkuna yachankichikña. 27,000 alpacas hinaspaqa, uff, hayka productortaq chaypi fracasanqa. Pitaq kayta nin? Dirección Agraria. Chaymanta nimun, kaypi umallichkasqa Agencia Agraria Wilber Tenorio Lagos, paymi kasqa director. Nishu sasachakuyta apamunqa alpacakunata. Hinaptinqa kaypi nichka kachkan riki kay nishu chirikunapas a veces tutankuna kachkan chay alpacachakuna wañunman. Yarqaymanta imawan pasakunqa chay chaykunawan? Abortos, pastizal mana kanqachu. Y chaynapiq yarqaymanta alpacakuna wañukunqa, mana alpacallachu, ovejachakunapas, vacachakunapas, chayqa fracaso hamukuchkan riki qullqiyuq nisunchik llaqta runapaq qullqi mana kanqachu pisinqa riki. Principalmente kay ayllukuna dedicakunku ayllukunata ri kay qhawarichkarqanchik kay punchakunapi videokunata imaynacha urqupi aylluchanchikkuna uywanku simplemente mana tarpunkuchu ni pastotapas uywachakunata alpacachakunata qatiykunku urqupi mikuchakunku tarisqankuta chay mirachakamunku solamente cuidanku chay machumanta tutankuna kutiykachimunku wichqaykunku chaynapi tutanpas cuidanankupaq ama ima uruchakunapas atuqllapas ama hapirunanpaq riki wawqillaykuna chaykuna natural. Y kunan mana ya mikuy kanqachu hinaptinqa ¿qué hay que hacer? Mikuytañachik rantimuna. Y maypiya mikuy kachkan rantimunapaq kachkanmantaq. Arí, quizás gobierno yanapakuyta qumunman, quizás, pero va a ser un poco difícil. Gobierno suyapayqa arí qumunqaya quytaqa, quizás auxiliamunqa, pero va a ser difícil, wawqillaykuna, va a ser difícil. Sasa kanqa. A gobierno quizá kasukamunqa o manapas. Entonces hay que hacer cultura de la prevención. Porque ayllukuna chay alpakachankuta natun chay perritin ima pasan waqay hamukunqa riki kayqa qhawachkanchik kay Pawkar del Sara Sara mana kay dirección agraria de Ayacucho nitaq gobierno regional Ayacucho, incluso ahorita tenemos alpaqueros, chaqay famoso Copugna, chayta qhawarichkankuchachu imaynaya. Hay que estar preveniendo wawqillaykuna pallaykuna kayna chaypaqmi kay willakuykuna. Alguna ninkichik mana rabiachikuylla chayqa yanqa manchachikuylla nispa nichkan, no, esa es prevención, chaypaqmi kay willakuy. Anchayqa preparasqaña suyanki. Quizás qullqichata riki ya churaykusunchik. Churaykusunchik qullqichanchikta. Na afrecho o imata heno ninkuchu chaykuna rantinapaq. Chayta qaraspapas kawsachisunchik ninkichis, pero yakumantaqa yaku. Chaykunata qhawarichkanaña wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan kay alto urqulawpi wawqi paninchikkunam llakiypi kanqa. Hinaspa nichkantaq kay desde Agencia Agraria Paucar del Sarasara ñas gobierno regionalman presentachkankuña documentota ayta solamente Agencia Agraria Paucar Sarasara, ¿dónde está Ayacucho? ¿Dónde está Copugna? ¿Dónde está gobierno regional? Ya presentan al gobierno regional, kikin gobierno regional no hay nada, pero nichkanku paykunas ña preparamuchkankuña plan de contingencia. Chaynapi kanja medidas preventivas. Chaynapi kanja apoyo oportuno productorkunaman. Chay nichkan kaqaya wawqillaykuna pallaykuna kay tayta iman sutin kasqa kay Tenorio, Tenorio es de Agencia Agraria Pauca Sara Sara, pay nichkan imata ruwanaykichik forraje nisqantaya huñuchakuchkaychik hinaspa guardachkaychik taqichkaychikña. Y Senami willamuwasunchik imaynas kay fenómeno niño apakunqa, porque ña agostoman yaykuykuchkanchik, septiembre, octubre, noviembre. Forraje kayta deben ña o mana rantispapas ña averiguachkanaykichikña maypitaq rantikun. Porque manam chaytaqa riki mama kiykuchu riki apamusunkichik qipimusunkichik o wañuchkan alpaca kiykum forrajeta apachimuyku. No pues la vida wawqillaykuna kaspa kanqa mana kaspaqa mana. Castillo kasta yaykuspa ichaqa riki bono, bono para alpaqueros niykaramunmanpas. Bono forraje, bonokunapas castellallawanmi karqa, chaymantaq tukurunmi bonopas. Entonces ahí está forraje nisqanta. Mana chayqa capitalchata rika churachkanaña qunqayta porque kitanakuy kanqa chay ratoqa. Chay ratoqa kitanakuy kanqa hasta forrajepas precioyakunqa, entonces mejor kunan tiempo aprovechachkana. Chaqay cosechata tukuruspa chay forrajekunaqa panqakunapas rastrukukunapas yanqa chakrapi usukuchkan wawqillaykuna panaykuna. Más bien kañaykarinqakuña rastrukunatapas. Entonces ahí está cultura de prevención niwachkanchu wawqillaykuna panaykuna kanan. Tayta Tenorio desde Agencia Agraria Paucar Sara Sara, pero las demás agencias agrarias, más bien felicitamos a esta amigucha ingeniero Tenorio, seguramente ingeniero, rikaw, ingeniero agrónomo, porque mana chay ingeniero kaspaqa imaynatam yachanqa, Wilber Tenorio Lagos. Payllachusmi único kayta rimarimuchkan, Puno, Cusco, Apurímac. Lliwkunam reaccionananku riki puñuchkankuraq, qallakaykamunqa sasachakuy chayraq pawakachanqaku. Y chaypaqqa ya demasiado tarde nisunchik, demasiado tarde, tardeyanqaña. Manaña riki tiempo haypakunqañachu, chaykamaqa alpacakunas wañukuchkanqaña yarqaymanta. Forraje chayamunankamaqa ya unqurunqa lliw, menosyarunqaña. Entonces chaykuna ama pasakunanpaq riki wawqichallaykuna panchallaykuna, prevención, chaypaqmi kay willakuy, chay kay programanchikqa llaqta yanapaq, llaqtapaq wawqillaykuna panallaykuna. Willakuykuna imam kaq. Y qamkunarayku kay willakuykunapas wawqillaykuna, mana chayqa mana qamkunarayku kaptin chay kaykunata rimuchkayman. Bueno, kaynatam nin nada más, wakiq willakuykunapi hina riki tukusuwanchik. Kay samuch wak samuch, ay, mana riki kaypi kunan hina hay que prevenirse, chaypaqmi kay willakuykuna. Justo chayta ruwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Cultura de la prevención. Chay kanan. Chay kanan wawqichaykuna panchaykuna. Mas rimari mamallay mama maman chayarun chay. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay chinkaqkunataraq, chinkaqkunataraq qawachaykusunchik, chayta qunqachkasqanchik. Chay chiki kay maquinanchikpas tumpata chirikachachkan. A ver. A ver, nos vamos. Huktaykichaykusunchik rika maypiña kachkarqanchik justo alpacakunamanta rimaspa rikaw. Chay qhipantam transportemanta rimasunchik. Pero punta qallariypiqa kay chinkaqkunataraq ya qhawaykullasunchik. Qaya primer chinkaq, mana chinkaqma mana tanichkanchu. Emanuel Alexander Piscoya Peralta. Paysi pachallikusqa BBD, ruyaq BBDchawan, wiksachampi warma dibujuchayuq short número 15, sandalias negro. Paymantaq rimarqanchikñam, pero mana ya rikurinchu hinatinmi kaqlla yapachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pay chinkarqa kay 23 de julio, Lambayeque, Ferreñafe, Pueblo Libre nisqanpi. A ver, qatiqnin Valentino Calet Piscoya Peralta, mallay mama kayqa hina hina wawqichallanchus kasqa. Emanuel Alexander Piscoya Peralta, Walter Calet Piscoya Peralta, sí pues. Kay 11 añitos, kay Emanuel, kunan kay Valentino ñataq un añito, a ver, a ver, a ver, a ver, un añito o 7 añitos. 7 añitos es, 7 años. Polo Universe short morado, sandalias plomo, paypas 23 de juliota chinkasqa. Lambayeque Ferreñafe nisqanta. Wawqichantinka, wawqillaykuna, pallaykuna. Tayta mamanqa mahina mancharisqa kakuchkanku, aw. Mayna waqaypi kakuchkanku. Chaynataq Juan Carlos Navarro Untiveros, 36 años. Payñataq chinkasqan punchaw pachakusqa polo plomo, buzo azul sin marca, sandalias negras, payñataq 24 de juliotaraq chinkasqa. Lima Caraballo nisqanpi. Chinkaqkunata siempre yanapaykullachkanchik hawaykuypi, wawqillaykuna, maskaykaysipi. A ver, tenemos más, creo. Ah, sí. Ah, más kachkan riki. Naykusunchikyá. A ver, a ver, a ver. A ver, kay preparaykusunchik. Ahí está. Ah, Fabricio Uciel Pérez Sánchez. Pérez Sánchez. Chinkasqa, pay 18 años, 18 añitos, pay chinkasqan punchaw pachakusqa. Un Jäger plomo, polo negro, casaca celeste, azulino, zapatillas Adidas, mochila negra, mochilayuq lluqsisqa. Pay chinkarun riki. A ver, haykapiraqtaq kay. 21. 21 de julio. Callao Ventanilla wawqillaykuna, pallaykuna. Este está pasadito, creo, pero igual. A ver, inataya, kaytaqa ñawincharanchikñachusmi, José Alex Encarnación Zúñiga, 25 años. Pay chinkasqan punchaw pachakusqa pantalón militar polo azul. 22 de juliota pay chinkasqa Lima Caraballo. Ah, chaynallataq kay wiraquchapas, a ver, paytaqa sutincharqanchikñachusmi, pero igual kaqllarik churamuchkanku, mana chika rikurinchu rikaw. Rafael Adolfo Cauti Chávez, 56 años. Chinkasqan punchaw pachakusqa zapatos negros, top tipo caterpillar, pantalón jean azul, pay chinkasqa kay 20 de julio taraq. Yaqa chunka punchawña. Lima Comas, distrito Comas, wawqillaykuna, pallaykuna. Paypas igual rimarqanchikñachus paymantapas, pero manachiki rikurinchu, kaqlla publicamuchkanku. Edison Juaine Carazas Lara, 31 años, pay chinkasqan punchaw pachakusqa polo blanco, casaca plomo, pantalón verde, mochila roja, zapatillas plomas. Paypas chinkasqa 20 de julio, Limapi, San Juan Luriganchupi. Bueno, kaykunam chinkaqkuna, wawqillaykuna, panchallaykuna. Yanapaykusunchikya maskaykuyta, rikuspaqa línea 114, 114 chaycha ñupuchaykunayki. 114. Chaynataq hayninpa, hayninpa riki kay transportistanchikkuna, transportemanta rimasunchik ya. Transportistanchikkuna kay ruta 1 al 19 parota protestata rurarqaku kay Huamangapi hinaspa chay huk ruta rikurimuqtapas chiqnisparaq chay Luz del Sur nisqachu. Luz del Sur chay sutiyuq empresa riki kay ranchaman musuq empresa yaykurqa. Paykunatapas chiqnisparaq wawqillaykuna pallaykuna, incluso chaqay uyarirqanchik chay transportista masinkuta chay rutam kayna wakna ilegal nisparaq aw parquemanraq huñunakuruspa paykuna chay protestata rurarqaku wawqichallaykuna pallaykuna transportistakuna movilizacionta rurarqaku hinaspanku nirqaku renunciachun chay subgerente de transporte nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay subgerentepa renuncianta mañarqaku. Ya. Chayna karqa. Renuncia el subgerente. Hinaspa paykuna mana riki seguramente cumplichkankuchu wakiqnin hasta nadachamantam yanqa apawanku depositoman nisparqa, pero sichum requisitota cumplichkanki hinaptinqa está prohibido apasuyniki simplemente denunciaruwaq riki ahí requisito completo señor, así que te denuncio. Chay sutinta chay inspectorpata o policiapata mañaykuspa simplemente acusaykuy wawqillaykuna pallaykuna. Nada más. Ahí está la solución. Pero paykuna manam llumpay hasta chulla pastillamantapas acusawanku. Hinaspam apawanku depositoman mucho exceso nisparaq wawqillaykuna pallaykuna chayman regidorkunap nichkarqa no transportista cumplinanmi lliwta pero excesotapas manataqmi permitinanchikchu nispa aw chayta hayninpa rimarqanchik hinaspa kaypi repitiykuchkanchik imaynanpi wawqillaykuna pallaykuna ¿ah? Imaynanpi ¿ah? Porque kunan llaqta runañataq sayarimuchkan. Porque kay transportistakuna dueños de la ruta rikurikurunku huk carro yaykun hinaspaqa qatikachasparaq tanqasparaq, ese es egoísmo, eso se llama monopolio. ¿Ya? Tinkunan wawqillaykuna pallaykuna llaqta runaña movilizacionman yaykuchkan. Llaqta runaña. ¿Ah? Kay transportepa contranpi hinas nichkanku. Basta de monopolio nisparaq wawqichaykuna panchallaykuna. Y qam lluqsirinkichu imaynataq paqarinpaq convocachkanku kayqa jueves 30 de julio kunan kachkanchik 29 de julio paqarin juevespaq qayachkanku. Como hayninpa transportistakuna ruraron kunan llaqta runañataq sectores como Pueblo Libre, López Pampa, Pueblo Libre, Alta, Puka Puka, paykuna movilizakunqaku. Más bien kayman yapakamunan Huascaora, Huascaora, Rancha, wakiqkunapas. Está un grupo de pobladores. Hinaspa mañachkanku basta de monopolio y pasaje kutiykuchun un solman nispa. Hinaspa nichkanku imaynanpitaq chay transportistakuna, chay 19 transportista dueño rikurikurinku hinaspa huk rikurimuqtaqa chiqninku, huk rikurimuqtaqa prohibichinku, acusanku, kaynanku, waknanku nispa. Llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Musuq trámite kan, musuq ruta, mana chay solución kanchu, yaqa iskay killa hinas chay documento puñukun, manam ninapaq. Hinaspa mañachkanku Ayacuchoqa manam hatunsuchu, uchuychallam. Así que pasaje kutiykuchun un solman. ¿Ah? Pasaje urbano un sol, trato preferente para estudiantes, adultos mayores, personas con discapacidad, chaytapas nimuchkanku. Chaynallataq mañachkanku kay llaqta runa chay evaluación técnica kachun sumaq rurasqa chay procedimiento administrativo chaytam nichkaniku. Imatam chay documento llumpayta puñukun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nin kay kay pichqa rutallata. Ruta 1, 2, 3, 6 y 16. Chay rutakunallas dueño rikurikurun kay Huamanga callewan. Yapaykusunchik, rutas 1, 2, 3, 6 y 16. Hinaspa nichkankutaq chay empresa Luz del Sur, musuq empresa yaykuramun, ama kitachunkuchu chay licencianta. Dejachunku llamkakunanta nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Dejachunku llamkakunanta. Imatam chay harkakunku nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Así que poblador de Pueblo Libre, claro, chaynintam pasachkan riki kay ruta, último ruta, riki Luz del Sur, no, ruta 22. Hinaspa paykuna nichkan autorizachunku huk empresakunatapas kay Huamanga mirachkan kay kay mirarun kay naman kay Picota lawman yaykuchkanña chayman huk ruta yaykuytaq pero nakamallami chay Rancho Bruno chayllamanmiki mas waklawkama yaykuna y kaylawmanpas incluso kay musuq pistaña altunta richkan chaynintaña purinman más bien huk rutakuna. Kaq Mollepata lawmanpas mirakurun waklawman, igual Yanama, igual kay napas Santa Elena altunkuna chaykunapas mirachkanña. Igual wak Watata manam Watataman rutakuna chayanchu. Chayanchusmi 15, manachu kanpas. No, manam chayanchu ima rutapas wakman. Todo es este Watataman riyta munanki purikuq, paseakuq, bañakuq, bañachakunkuraqmi. Tienes que tomar tu taxi, tu moto. Entonces, nichkanku, igual kaynamanpas, waka Totora waklawan este muyurina lawm chaykuna lote rantipaq kakuchkan igual kay Picota hanan chay imaninkum chay Quriwillka chico chaypi rantipaq kakuchkan. Runa mirachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypaq nichkan riki huklawkunamanmi mirachkan Huamanga llaqtaqa riki quizás uchuychayarunña, callikuna riki kichkiyarunña, pero necesitamos rutas kay cantonkunapaq. Así que, por ejemplo, kay López Pata, kay Pueblo Libre, chayman allin kanman huk ruta yaykuynin, chanachanta. Hinaptinqa beneficio riki llaqtapaq chayta nichkanku, más bien autorizachunku nuevas rutas. Imatam chay rutakunalla dueñakurun nispa protestata ruranqaku wawqillaykuna, hinaspa nichkanku un solman baqachun. Más bien chay, a ver kay un solman baqaq anachata masta wiñaykachisunchik. Vamos a buscar, a ver. Chayna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa. Kaypi churaykusun mas machusuta kay, ahí está. Jueves 30 de julio convocan marcha pacífica a distintas asociaciones de la ciudad de Huamanga para pedir atención inmediata a la solicitud presentada. Ima solicitud presentakunku. Respeto, buen servicio a las personas vulnerables de los transportistas en la ciudad de Huamanga. Chaynataq kaypi nichkan pasaje un sol. Alto a la pretensión de aprobar la nueva ordenanza hecha por empresarios que no favorecen a los usuarios. Imatam chay empresariokuna ordenanzatapas ruwachikun paykunalla dueño kananpaq, no, llaqta runa mana acuerdopichu kachkaniku nispa. Ahí está, Pueblo Libre, López Pampa, Pueblo Libre, Alta Puca Puca, paykuna nichkan autorización inmediata de empresa solicitada. Empresatas paykunapas musuq rutata solicitakuchkanku, o sea, sería la ruta 23 prácticamente, aparte de Luz del Sur, ¿ah? Otra nueva ruta paykuna solicitakus porque amerunkuña altoman Pueblo Libre hanankunaman chakillawan qispiyta. Porque yachanchik carro huntay huntay ukumanta hamun hasta paradero Reservorio y paradero Pueblo Libre chaypim tukun huk iskaychallañam, por ejemplo, kay Quinoapatam hamun nisunchik ruta 3 o ruta 4 awqillaykuna pallaykuna chaypim runa bajakun. Ay, por ejemplo, ruta 4, ruta 4 último huntay huntay kichkay kich ñiti ñiti hamuq maypim bajaron. Paradero Pueblo Libre, chaypim bajaron, chaymantaqa vaciollañam, Aspaqa aschallañam chayamun destinonmanqa. Igual ruta 3, paradero Reservorio, chaysi paykuna solicitachkanku nueva ruta wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan, a ver, kaypi llapanta 11 agendas, a ver kaqlla apaykusunchik. Abajo el monopolio y el abuso en el transporte urbano de Huamanga. Pasaje justo de un sol, buen trato al estudiante, adulto mayor y discapacitado. No a la burocracia que frena el transporte en nuestros barrios. Exigimos evaluaciones técnicas imparciales sin intereses personales. Basta de trabas administrativas que perjudican a miles de vecinos. Solución inmediata a los expedientes estancados en la gerencia de transportes. Más empresas para Huamanga. 9. Abajo al pequeño grupo de empresas como 1, 2, 3, 6 y 16, aprovechando el nombre de la Adetura. Chaywan paykuna, dueño rikurikurunku. Alto a la pretensión de nulidad de la resolución gerencial de la empresa Luz del Sur. Ya Luz del Sur, a pesar, claro, chayninta pasan, pero mana qispinchu altoman rikaw. Pero igual chay empresatapas chaqaya defendichkanku. Rechazamos, 11, rechazamos funciones imparciales de los regidores César Meneses Guayanay y César Murillo. En lugar de representar a la población, favorecen intereses particulares. ¿Ah? Pueblo unido jamás será vencido, mamaya. Mama, esta se viene nueva lucha de contra los transportistas, ni no es de los transportistas. Paqarin wawqillaykuna pallaykuna qam kaypi yanapankichu imayna paqarin chayta qari qhawarichkasunchik, paqarin qhawarichkasunchik riki wawqichallaykuna panchallaykuna imaynas kay protesta puririnqa. Transportistakunaqa ñam protestakurunkuña. Kunan kay protestawan ima nichkanña transportistakuna, ima nichkanña chay señores regidores, ima nichkankuya. Paykuna seguramente qhawarichkanku kay kay exigenciakunata hinaspanku riki evaluacionman yaykuchkanku wawqichallaykuna panchallaykuna. Bien, ya son 8:50 de la noche. Kay noticias nacionales nisqanta qhawachaykusunchik riki asllatapas rikaw. Aschallatapas, hablando del aniversario wawqillaykuna pallaykuna de 28 de julio y de la Municipal Distrital de Vinchos. Actividadkuna apakuchkan riki Vinchospi kunan punchawsi apakusqa caballo kallpachi. Caballota riki kallpachirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Más veces como carrera de caballos. Hinaptinsi chaypi imaynay chay depende del ima ninkum chayta bases pues. Comisión pa makinpi chay bases ruraykaw. ¿Cuáles son los bases? Chay bases llatan cumplinaqa wawqillaykuna palaykuna. Basestam ruraykuna claro niqchata precisochata entendinankupaq hina riki aw. A veces parte técnico nisqankunata ruraparunku mana entendinata largollay largota ñuqalla hina ñuqapas basetaqa rurakullani mamallay mama. Iskay kimsa hojatam sasa ñawinchanata. A veces imaraykun chayna largo largo ruranchik leespa aburrikunankupaqya. Ah, chaypaqmiki. Hinaptin ni baseta hawankupaschu. Imam pasakun? Llegan los jinetes o dueños de caballos, propietarios, pues propietariokuna apamun caballonkuta, hinaspa jinetentawan caballontinta, oh, gastuchawan apamun maykunamanta hamukurapas. Y sichu mana organizaq sumaqtachu chay baseta ruran y premiokunatapas mana sumaqtachu churan, solamente premios millonarios nispalla churaykun, ahí está el problema. Imaynama premios millonarios nispallaqa churaykunkiqa, no. Churanaykim clarochata haykas premio, hayka kutitas corrinan, sapa kallpaypichu, sapa kallpaqkuna kay deportepi hinachum gana puro ganadores primer puestopaqraq churanakunqaku, llapachanpaqchum kachkan premio icha manachum, porque a veces también qué pasa chay propietariokuna kunan principalmente Vinchuspi, no sé huk lawkunapi chaynallachu pasakun imaynaya. Paykuna nin, señores, nuestra propuesta es esto. ¿Ah? Corrinaykuta munaspaqa nispa wakiqkunatas umacharunraq. Y chay pasakun muna kunanllachu, sino napipas, feria de Semana Santa, Anchakwasipipas, mana Anchakwasipichu, sino Casacanchapi. Feria Semana Santa, Casacanchapipas chaynallam pasakun. Señores, nuestra propuesta es esto, corrinaykuta munaspaqa kay propuestaykuta alcalde aceptay nispam qallakuykun. O sea, los que corren vienen con su propuesta, no es así, wawqichakuna, panchakuna. Organizadormi proponen concursaqa simplemente participa y se gana, ganó, y si no gana, no ganó. Ah, karumanta hamuchkani, más premio kachun, masta pagaway, eso no es así, señores. Pero ganaderokuna chayta yachakurun. Ese es problema siempre kay carrera caballo watan watan Casacanchapi problema igual kay Vinchuspipas chay carrera de caballo. Así que señores ganaderos chayta acostumbrakurunku rikaw. Claro, chay pasaq alcalde riki, ari nisqaykichikya kachun premiota yapachaykusuykichik nispa riki chay alcalde cerrachin chayta yachakurunku. Y posicionan paykuna. Hinaspa nin, ¿sabes qué? Corrinaykuta munaspaqa, incluso toreyuqkunapas aparamun chayarachimunaspaqa paykuna condicionanku. Así no es. Así no es. Pues kayta rimachkani mana kunan pasakusqanmantachu. Mana, mana, mana. Mana kunan pasakusqanmantachu. Sino kayta rimachkani de que puntakunata chayna pasakurqa correqkunawan nispa. Hinaptin hinaptin riku wawqillaykuna pallaykuna chay problema watan watan. Aquí está, carrera de caballos, maypitaq kay apakurqa. Uraypi, uraypi. Ahí está carrera de caballos, ahí está, vamos a ver un poquito de carrera de caballos, wawqichakuna panchakuna, ahí está. A ver, desde el inicio, ahí está. Ahí está. Viene el caballo. Imata aqisi kuchamuchkan mayqin wakan munalla corren, corren, Falta animador ahí. Bueno, esa es carrera de caballos. ¿Ah? Ahí está. Ahí está el ganador. Ganador chay primera contienda pichihuaca. Ah, ahí está un poquito nomás, no, no vamos a pasar todo, esa es parte de grabación de la municipalidad. Ya, ahí está, ha sido así el carrera de caballos, pero imam chayaramun willakuyqa wawqichakuna panichakuna, ¿ah? De que kay carrera de caballopis caballuyuqkuna chayakurun. Kayman mana rimanaychu karqa, pero no sé qué ha pasado, estamos hablando. Caballuyuqkuna chayakurun, ¿ah? Hinaspa condicionayta qallaykunku rika, o mejor dicho, exigiyta, mana condicionayta, sino exigiyta qallaykusqaku alcaldita riki. Caballuntin chayarunku parqueman premioyku nispa. Y justamente ahí están los comentarios. A ver qué dicen los comentarios. A ver, quiero saber los comentarios. Seguro el premio ya se lo gastó. Está bien, los caballitos sufren al caerse. Mentiroso que haga poner su falda. A ver. Ah, peor gestión, pues funcionarios no resuelven. Está bien, señor alcalde, no al maltrato animal. Mejor alcalde del año. Chupa mie, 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 de, mie, años, chaga. A ver, desde ayer, qué bueno, no sé aquí qué dice, a ver. Hay que vacar al alcalde, que se vaya en burro. Bueno, son comentarios, nada de ñuqaqa kaypi kaynam karqa nispachi comentachaykamunqaku nirqani. Así son los alcaldes del Valle Vinchos, no valoran a los criadores de caballo Cuenca, Alta, Cachi, último, no conocen ni caballo, ni burro conocen, nichkankuña. Bueno, yo quería comentarios, kaynam pasakurqa, waknam pasakurqa, chaynachuqay, waknachuqay, nisqanta rikaw. Cancelan evento promocionado en Vinchos, ¿ah? Carrera de caballos, chaytas riki suspendinmanku kasqa nispa nichka. Y es parte, a ver, ¿qué dice? A ver, vamos a ver, justo chayta maskachkarani, manam kay carrera de caballotachu, sino, a ver, publicacionninta maskachkarqani, porque yo no sé las bases, ¿no? Chay organizaq chay yachan basenkunata. Ahí está. Ah, ¿qué dice este aviso? A ver, ima nichkantaq kaypi. Ah, aquí dice gran carrera de caballos. Chayniqlla kachkanqa. 29 de julio a las 10 de la mañana. Ya ves, no dice nada. Gran carrera, nada más, no dice cuánto va a ser premio, nada. ¿Ah? Entonces, es culpa de los organizadores por no aclarar. Por kaypi continúa marco celebración del aniversario, etcétera, etcétera. Ah, invitamos a todos los criadores, propietarios de caballos, jinetes, aficionados de la población general a ser parte de la gran carrera de caballos de categoría alto andino. Nada más, no dice cuánto será premio, no dice hasta qué puesto será los premios, primer puesto, segundo, tercer premio, no sé. No dice nada. Entonces, pues, cualquiera va kaywan ninqa, invitachkanchaku chikachkan, seguramente va a haber un moto, pues, maypim rikuchkarqani mototawan acá. Bueno, por ahí algún videopi qhawachkarqani. Premio para el primer puesto, un motocross. Nisparaq churaykamusqaku. Hinaptinmi chay motocrosspaq riki premio corresqaku rikaw chay premiorayku. Pero aquí no dice nada. No dice cuánto va a ser premio, nada. Chayaruptinkuñachiki, señores, tanto va a ser. No, corrichik hinalla, te damos. No, ¿cómo es esto, wawqillaykuna panillaykuna? Siempre rimanan riki, Hinaspaqa imapaqtaq publicankichik, Simplemente niykuna riki va a haber esto, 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 nada más. A ver, ninguno dice ima premiokuna gana, va a haber gran campeonato de instituciones públicas, nada más. Alcalde invitachkan, nada más. Invitamos a todas las instituciones locales, regional, nacional, participar, no dice cuánto, no dice este, chay participay orañachiki qunku riki basesta rikaw. Igual, por ejemplo, aquí dice el interinstitucional, gran campeón institucional, igual. Bueno, chayta mana qhawasqanchikchu. Maratón igual. Simplemente corres y el premio no dice nada. Entonces, sichu kaypi quizás chayanku riki emocionwan. Hinaspa riki premio qhawaykachin, kaychallam kanqa premio. Estás tuwaman, sasa sasa ni pasaqiypapas haypanchu, sasa sasata apakamuchkani caballoytaqa chaychapaq. No, señor alcalde, tiene que darnos más premio. Tienen razón, pues. Bueno, aquí llapachan chayna forma general kachkan wawqillaykuna pallaykuna, ya kunallan revisaykuna. Bueno, es parte de los organizadores. Chaynapi chiki chay chaqwa kakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Carrera de caballos. A chaypi riki kay Vinchosman jinetekuna rispanku chaqwanmanku kasqa wawqichallay panchallay. Aquí está. A ver, Canal 25, chaypi publicaykamunku. A ver. Rikuchkarani videochata, puruchata, pero aquí está, Vinchos Tierra Mía. Aquí está, aquí está. Justamente chay churaykusunchik. Ahí está, caballokuna municipio Punkupi alcalde suyapayachkanku rabiawan. Y mi premio, alcalde no cumple su palabra con el premio de carrera de caballos. ¿Y qué ha sido premio? No sé qué habrá sido premio, pues. Niño yachamos. Seguramente manaraq kallpayta qallachkaptin nirqa riki kaymi kaymi premio nispa. O simplemente corren nomás, va a haber premio consuelo. Claro, y clarito chaypi nina, riki, no hay que engañar a la población tampoco, pues. Ya no, llaqtataqa engañankiqa riki. Aparachu sasa apamuymi caballo para que wawqillaykuna pallaykuna flete, haykawantaqa sichum hamunqa sichum hamunqa chaynapiraq carropiraq especial carro caballokuna apaqa cualquierapichu. Cualquier carropipas apakachankuchusmi, pero chay especial purichiqkunataqa qawani riki son especiales, carrochakuna especial. Chayqa manachus kaypiqa kanchu, pero igual flete haykataq, combustible haykataq. No le vas a decir, te corre nomás y luego te entrego tu premio. Ahí está, premio suyakuchkanku. Llapa. Llapa. Jinetekuna. Caballito están haciendo protesta en la puerta de la municipalidad de Vinchos. Protesta de caballos ahí, caballos. Wiraquchanchikkunaraq. Hamukunku emocionwanchik ya premios millonarios kakuchkan municipio riki. Siquiera 2000, 3000 primer puesto. Chaynami kurakunapiqa hasta pelota haytayllapipas chaynami premioqa. Pero el municipio organiza tantas actividades. Hukta, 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 hukta rurakunku y ni siquiera hay plata para premios. Entonces, ¿para qué organizamos? ¿Para qué organizan si no hay plata para premios? Simplemente un par de actividades bien dados y bien premiados. Chay, eso se que participaqkunapas kusisqaraq kutikunku. Cantidad de actividades ruwakunku qullqiqa aypachkanchu. Qullqita aypunaron, ahí está 100 soles. Pa 100 soles, ¿quién va a correr wawqillaykuna pallaykuna? A menos que sea local, local ya 100 soles ganachkan. Pero si invitachkan a nivel Vinchos, namantaraq Putahamanta, Ujullumanta, apachkanku Waripirqamanta caballonkuta. Ese es gasto pues. No sé, haykata premio churan ñuqa nichkan 100 soles nispaqa, no sé, haykay premio kakurapas. Así ha pasado con este carrera de caballos. A ver, kaypi comentario ima nichkantaq, a ver, kaypi chuspas allin kachkan naso. Las traes ese caballo si nunca gana pa vergüenza ya reclama. Ah, casi participa en carrera de caballos. De repente se confundieron con carrera de burros. A ver, dice aquí, siempre marginan a las autoridades, a los altoandinos. Alcalde, bueno, así dicen. Alcalde, esto que el otro, no insulto, no, grosería. No. Ah, el pueblo no puede sacar la casa para azotar. ¿Qué pasa, primo? Apague ese incendio, primito. Dice, tenemos unos comentarios. Bueno, dejamos este del caballazo. Caballazo, dejamos al caballazo, a los caballo, paro de caballos, vinchos picasqa No sé, en realidad no sé qué ha pasado, solo kay willakuyta riki tarirunchik y publicaykamuraq, incluso haywaykamuraq, kaymi pasakurun nispa. Ahí mismo willaykamullawanku, ñataq qawariti, bueno, kaynachik seguramente pasakurura nispa nichkarqani, y bueno, hemos comentado un poco sobre este tema, y ahí está. Ah, bien, ahí está, cada gran carrera de caballos, sin nada, sin nada. Bueno, ripuchakunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, vamos a hablar de fiestas patrias manta rimachkanchik. Ah, kunansi wawqillaykuna pallaykuna huk militarta, militar, no es cualquiera, militar, pero imay pasakururqa? Militartas detenisqaku armayuqta kay estrado waqtanpi sayanman kasqa, imataq chayqa. Si es parte militar armayuqqa, no sé por qué chaytas Policía Nacional Perú riki detenieron armayuqta kay gran parada militar nisqan chay organizasqankupi, ima horata 7 de la mañana, 7:10 de la mañana. Pasaje Bremer y Avenida San Felipe, chaypi riki armayuqta marca Brunch, cacería desabastecida. Sin este, o sea, simplemente armallanta apasqa, sin cacería está, entonces. Así como dinero en efectivo, anillos, sus documentos personales, agente fue derivado a la comisaría Jesús María. Ah, seguramente como llumpay delincuencia natinchik armachayaq purichakura, no sé cuál habrá sido el caso. Icha mama Keikutachu balaytapas munarqa, no sé. Imay pasakurqapas, chaynas pasakur. Paymi kasqa riki, suboficial de primera del ejército peruano Yursh Jonathan Nolasco Valencia, mama sutinpis acá hinarqa, yaqa extranjero hinarqa. Yursh Jonathan Nolasco Valencia. Bueno, son cosas que ha pasado Limapipas pasakun entre, a ver, entre, a ver, chayta tukupaychaykusunchik rimayta, entre desfile karqas desmayadokuna, tanquipas purisqas, allqukunapas desfilasqas, extranjerokunapas hamuspa desfilasqakus, en fin, un poco de todo, rikaw. Mana chayta qawasunchikñachu wawqillaykuna, chayñataq kay mama Keiko riki wawanta riki pusarqa qayna punchaw congresoman, hinaptinsi chaypi riki wawanqa puñukusqa, hasta wawanpas aburrikurusqa mamanpa chay plan de gobierno leesqanwan o mensaje a la nación ninchikta, chay leesqanwan nispaqa puñukusqa, mana chayllachu. Kunan punchaw mana riki wawqillaykuna pallaykuna risqachu, chayta Kiara y Kenyi mana risqakuchu chay desfileman. Yanqacha qunqayta puñu imanman hinaptin riki kaqlla criticanmanku, ya en vez de críticas mejor no vamos nispa. Kenyi mana risqachu, Kiara mana risqachu, si huknin panichan risqa rikaw, Yosichu ima sutincha panichan, y chayñataq riki Kiarapa panichanpas. Paykuna risqa, chayñataq nachus risqa chay Mark Vito, Mark Vito huk musuq warminña kachkan Mark Vitopa. Paysi risqa, bueno, cosas que pasan en los desfiles, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq, a ver, nada más, ¿no? ¿Qué más podemos hablar de este parada militar? Cosas, anécdotas, bueno, chaykunataqa ya no viene al caso, solamente kayllataña rimachaykusunchik. Viernes, wawqillaykuna, pallaykuna, viernes 31 de julio chaytas tukuchkan kay miembros de mesa tachanapaq, miembros de mesa tachaswanchik. Qunqaytapas miembros de mesa kachkanpas, hukaqnin candidato, hukaqnin mana candidatullachu, sino quizás trabajadorkunapas, funcionarios, trabajadores de la ONPE. Quizás personas, organizaciones, partidos políticos, quizás kachkanku, pero aquí es un poco difícil, wawqillaykuna, pallaykuna. Ñuqa kunankama, incluso como personero, chaykunapas tiyapakurqani, yachani de que sichun partidario miembro de mesa karunki, no se callan, noma pakanakunkuraqmi. Incluso reunionkunapi imanita, yo estoy miembro de mesa, así que voy a tratar de hacer ganar. Imaynatapas ruwachaykusun ganananchikpaq, así que, pero ama willakunkichu, anda, que nadie denuncie, chaynataraq wawqillaykuna. Entonces, sichum wawqillaykuna, pallaykuna, chay miembro de mesakuna kanku, quizá candidatopas, chay chaypi isoseqa mucharuswan, pero si es personero o si es miembro de organización política, etcétera, etcétera, es difícil, pero kayma kachkan willakuy, 31 de julio chaykamas kay miembros de mesa tapas tachanaykipaq kachkan plazo. Chayaniykamuwanchik riki Jurado Nacional de Elecciones o Jurado Electoral Especial chaymantapuni. Así que kay 24 de juliota, 24 de juliotam karqa riki chaypi justo rimarqanchik sorteo de miembros de mesa kachkanña link, quizá miembro de mesa pues kachkanki. Así que kachkanña riki ña pasaronña sorteo de miembros de mesa, kimsa titularta, chaynata suqta suplenteta, kunan suqta suplentetaña. Chaynata akllaykullarqaku riki wawqichakuna panchallakuna, hinaspa nichkantaq riki kaypi chay miembro tiyaqkuna haykapi kanqa elecciones 4 de octubre, 4 de octubre wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin capacitación kachkan 20 y 27 de septiembre, agosto, septiembre, septiembre piraq kanqa capacitación. Chaynataq mesapi tiyaqkunapaq kachkan incentivo 165 soles. Así que iskay capacitación kanqa miembro de mesakunapaq. Y chaynaq kay 4 de octubreta riki apachkasunchik elección. Así que agosto, septiembre. Iskay killachallaña wawqillaykuna pallaykuna, porque octubre ya es elecciones, ya elecciones. Tawa punchawllapi kachkanpas, Así que chay fechapaq octubreman chayaykuspaqa cierre de campañata ruwachkanqakupas. Así que agosto, septiembre, campaña ruwanankupaq wiraquchakunapaq chay candidatos. Siempre rimaranchik candidatonchikkunamantapas, tenemos un montón de candidatos en Vinchos, ocho candidatos, seis, seis, y tenemos candidatos en todos los distritos, provincias, región, uf, cantidad de candidatos, wawqillaykuna, pallaykuna. Aquí está. A ver, ¿qué ha pasado con este militar? Browning, es una pistola Browning 9 milímetros. Segunda División de Ejército, Rímac, Departamento de Inteligencia. ¿Cuál es tu...? Mi pistola Browning, es una pistola Browning 9 milímetros Parabellum. ¿Cuál es su nombre, por favor? Está registrado en la SUCAME. Nombre y apellido completo. ¿Ha hecho un delito? ¿Hay algún delito? Nombre, por favor. Ve si están aquí. Segunda División de Ejército, Rímac, Departamento de Inteligencia. ¿Cuál es tu...? Mi pistola Browning, es una pistola Browning 9 milímetros Parabellum. ¿Cuál es su nombre, por favor? Está registrado en la SUCAME. Nombre y apellido completo. ¿Ha hecho un delito? ¿Hay algún delito? Nombre, por favor. Ve si están aquí. 33 30 44 40 000. La que presta servicio. Segunda División de Ejército, Rímac. ¿De inteligencia? Así es, señor. ¿Y por qué no se identifica? Me he identificado al No, policía. no te has identificado. Está todo grabado. La señorita comandante acá tiene conocimiento. No. ¿Tú te has identificado conmigo? No, con su colega. No, conmigo Con te su has colega me El comandante te identifiqué. está pidiendo la identificación. Sí, pero Yo no ya te he visto ya tu hubo un identificación. caso No, previo, no te ya he hubo un caso identificado. antecedente. No te he Ya, ya, identificado. se levanta, se levanta, se Ya, levanta. sube, levántate. Ya, tranquilo, hermano, tranquilo, tranquilo. Segunda División de Ejército. Ahí está, así ha sido la detención de este Huiracocha. Nam karani servicio especial me nispa. Ni no sé qué habrá pasado, quizás ha sido servicio especial, posiblemente. Militar ukupiqa kanmi chay servicio especial kunapas. Bueno, kunan ripukun tukukunchik ya. 9:16 de la noche, mallay mama, 9:16 ña horat pasado nisqanchik. Ya, demorachaykunchikmiki. Bueno, paqarinkama tutamantakamaña ya. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq.